Bon, yaksi. No, a maŋ joo de, i ye a loŋ platformoo to niŋ ali be jee ali ka ɲoo understand baake le, you know. Saka ali dammaa, nte ka malu baake le. Moolu mennu ye a loŋ i dammaalu be kuu kiliŋ, you know, a diyaamoo ka siyaa. Nte Ablaye buka kaŋ faa. N ko n kalita Mansa, mennu ye nte loŋ, wolu ye nte loŋ. Nte forumoo kono niŋ ŋa NPP programoo je jee le, n na taaloolu faŋolu je jee, boy, n ka kaŋ faa le. A ka a tinna n ka bo forumoo kono, wo le ye a tinna n ka a fo moolu ye n ko i ye nte buloo forumoo forumoo ye le, moo morandi ye i la programoo kii naŋ jee, n be i maarii remove la n na forumoo kono. Nte buka timeoo waste wo la. Hani n be kontaani niŋ ŋa ɲiŋ kaafiroolu la programme nataaloolu niŋ i la kumakaŋolu moyi doroŋ n ka kaŋ faa le. So, i ka waaruu le, you know. Yaa, Ablaye baŋ. Ablaye be kampaaɲoo miŋ ne, ite maŋ tara wo la de. Kiyankoolaalu, itelu maŋ tara feŋ na, a maŋ ke domori baa kenseŋo ti, boy. Ablaye be kampaaɲoo le duuma, Tilibonkoolu, mbuuroo diyaa la itelu fanaalu ye, bari Ablaye be kampaaɲoo le duuma le de. Ablaye be kampaaɲoo le duuma, ali a kata, ali a kata, ali ye n konomaa kaɲandi. Musa Badji le mu talindiŋ the right person o ti. So, ali moolu mobilize, mennu ye a loŋ ko hani i maŋ tara UDP, ali ye taa i nooma, ali ye i diyaamundi. Ka a je ko, this is not about the president issue. Ɲiŋ maŋ ke comme presidential election o be ɲaamiŋ, ɲiŋ moo morandi la area. I ka proud wo le la, moo ke i la maafaŋo la miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo ke la i la tundoo kaŋ. Bari bo député te bo la naŋ Badibu, a ye naa Talindiŋ député la dookuwo ke a ye. Talindiŋ député te bo la Talindi, a ye naa Kiyaŋ député la dookuwo ke a ye. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta ka a woyaa le, moolu ɲanta ka wise. Moo morandi, moo meŋ be dookuwo ke la a la palaasoo to, ali wo maarii ki jee. Amadu Jere, nte buka a lamoyi de, bari a niŋ a la kuruubaliyaa bee ɲoŋo ɲaranda, a ye kuu kiliŋ fo, mu tooɲaa le ti. A ko ate te députéyaa karte fayo dii, ate be NPP le, kaafiri party o, ate be wo le to. Bari ate te a la députéyaa karte, député karte fayo, a be karteo dii la miŋ na, niŋ a taata a be Brikama North le. Alhaji S Dabo, a be karteo dii la wo le la. Bayiri a te karteo dii la moo la miŋ ye a loŋ ko wo bi taa parliament kono, a te buu ke la jee. Feŋ fanaŋ ti naa doroŋ a ko yes. So ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I la president niŋ i be wo support la, wo support. Bari i la tundoo la daamiŋ ye a loŋ ko alitelu be meŋ samba la jee, wo bi taa loo la alitelu kaŋo la jee, alitelu la fo kaŋo, wo le bi taa loo la alitelu ye jee. Ali moo ki jee, a maarii be party party to, ali ye a je ko meŋ jarata a la ka a ki jee, ali ye wo ki jee. Bari haa, nte be party kaari, n na party kaari, kaari, n be karteo dii la wo le. Ite maarii ɲoŋ fali diŋo, i maarii ɲoŋ beeyaŋ faŋo le keri. Falimata Jawara miŋ ye a loŋ, ntelu la baaramusu kurubaloo miŋ ye a loŋ a be a tara ma, a be looriŋ Talindi, a ye muŋ ne ke Talindi? Moolu kana a jiibee ko ntelu la party le kaari, n be karteo dii la wo. Ali karteo dii moo la meŋ be ali la tundoo dedaa la ali ye. Wo le kummaayaata. Alamaa Ala ye mantaa be. Musa Badji le mu ali la right person o ti Talindi de. Niŋ ali foota Musa la, problemoo le. Meŋ be jee, IEC la baatariyaa diyaamoo niŋ i la nonsense o bee. Ali karteo fayi fo ali la moo ye kaɲaa, ali la results ye tara ali buloo kono. IEC ye kuu dantee meŋ maŋ ɲaŋ na dantee la Gambia ɲinaŋ. Wo le be ke la Barrow faŋo la wuloo sababoo ti Gambia. Gambia diŋolu be pareeriŋ wo kamma le saayiŋ. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baa Bolong, a baraka siŋa de. I be meŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti. I be meŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti. N ko Alkuraanoo ka a fo meŋ ne ko, wa mina al-layli fatahajjad bihi nafila. Rahabilu layli wa mujahidu nahara. Wo le mu fondinkeelu le ti mennu ye a loŋ ko i siyo, i keebaa maariŋo, i keebaa mennu ye a loŋ ko i mu kono keebaalu ti. Moolu be a fo la meŋ, wolu mu keebaa baalu le ti. Wolu be sanji 25 leŋ ka taa sanji 30 kaŋ. Bari fondinkee siyaariŋo jee, sanji 10 ne mu, 15, 14, 13, 20, 23, 24, 25. Wolu le ye niyo laa, ka i niyo laa Ala ye fo ka ɲiŋ diinoo londi. Wolu maŋ ke ntelu ti de, ka tara diyaamu la daakaloo la, n ka a fo ko haa, keebaalu le be jee. Niŋ a duuta i ko Hussein Dabo ɲolu maŋ findi. Keebaa mennu ye a loŋ ko wolu ye i siyo bee domo le saayiŋ. Wolu be boriŋ boriŋo meŋ bee la, i be a bee ke kaŋ puru ntelu dindiŋolu mennu ye a loŋ ko m bi naa sooma. Puru m si better, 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 better life soto noo in our country. Bari fondinkee bee ka tara looriŋ, i namu na ntelu lamaa jee, ŋa tara wuuru la doroŋ. Niŋ a ye kuloo fo kono le, m be wuuru la, niŋ i ko jali kaari ka naa doroŋ, foromusinnoo niŋ fondinkeeriŋo bee wuli, ka taa ka baatara tuluŋ biriŋ soomandaa Fofanao ye ke. I la bankoo be baataroo kono, i te soŋ na i la bankoo bondi la baataroo kono. Bee ka sii ka i ɲaa kaasi. Wo le ɲanta ka ke. I naata ntelu lamaa jee la fondinkeeyaa to, musukundaa to, keekundaa to. Fo naa tara nuŋ ko haa, i ko baatara tuluŋo le be keriŋ. Niŋ a ye kuloo bo to loŋ doŋo le mu, doŋ baa kadaŋo, aniŋ kuu fuuriŋ kuu kewo doroŋ. I la bankoo be kasaara la, i te loo la, i ye niyo laa i la bankoo, i ye faa i la bankoo ye bo. Keebaalu mennu taata sanji 80, sanji 70, sanji 90, wolu le be wuli la i ye naa bankoo bondi ali te. Fondinkeelu le be wuli la, m be faa, keebaalu ye naa, i ye n tara jee, i ye kafu m ma, meŋ be ke la wo ye ke. N na bankoo ye loo niŋ siloo ŋa. Bari ka tara diyaamu la i daakaloo la, wo te ke la de. Jumaa le be wo muta la, wo le mu fondinkewolu ti. Hadamadiŋolu, a ye temboo le soto. Kuu wo kuu a niŋ a waati le mu. Kuu wo kuu a niŋ a siidulaa le mu. Kuu wo kuu a niŋ a bayindi dinkiraa le mu. Ali ŋa a kata ŋa wo kuwo le dadaa foloo. Niŋ i ko ɲiŋ fanaŋ, a ko ɲiŋ. Bari fondinkewolu le be i faŋ bo la de, Gambia tonkaŋo muumee bee le mu. Moo wo moo be i ka kartoo fayi daameŋ to, wo fondinkewolu ye tewo siti, ye finti, ye police stationolu waliŋ, ye jee control a ɲaama. Bari kaakuu le ne fondinkoo ka kartoo fo a ka taa sii buŋ kono. Niŋ i ye kartoo fo i bee ye taa sii buŋ kono. I la police station moo mennu be jee, moo jelu le ka tara wo to? Bari waati waati niŋ i ka moo wo moo i la police station, i ka fondinkee luulu je 10, i ka patrol waatoo muumee bee la janniŋ kartee fo ye baŋ na. Wo fanaŋ mu taamanseere ɲimaalu ti kuwo kono. Haa, diyaamoo beteyaata de. Na diyaamoo la barakoo, wo le mu dookuwo ti, ka a ke. Ŋa ali bee kontoŋ, ali baadiŋ Alhaji Bolong Siŋare Moori Mansa. Ɲinaŋ taa niŋ, ɲiŋ niŋ presidential te ke la kiliŋ ti de. Bari a tura moolu le bulu, fondinkewolu. Aniŋ ŋa finti. Ala baraka. Moo wo moo be dinkiraa le to. Moo te bo la dinkiraa doo to, ka wo tu jee ka taa dinkiraa doo maakoyi. Ɲinaŋ karte police stationolu meŋ ŋa i soto, fondinkewolu fanaŋ ye waranteeri. Karte fayiriŋo, hani daa wo daa fondinkee 10 ye waranteeri. Niŋ i ye sokosokoo soto, i ye sokosokoo soto meŋ na, meŋ ye a loŋ ko niŋ luwaa maŋ taa, a be ke la tooɲeeroo siloo, niŋ itolu maŋ manta, i ye kibaaroo dii, m bee ye tara jee, meŋ be ke la wo ye ke. Niŋ i ko kayira, n ko kayira. Niŋ i ko kayiroo tanoo, n ko kayiroo tanoo. Ɲoo pipiyo banta ɲiŋ bankoo kaŋ ne saayiŋ. Bari diyaamu kenseŋo te a didaa la de. Alifaalu sanji 70, sanji 60, aniŋ 9, aniŋ 5. Haa, silandeŋ walla makate bawo de, fondinkewolu be jee. Dookuwo le mu de, a be duula la ɲoo to, alifaalu ye finti, ye fondinkewolu tara banta. Bari fondinkewolu le ɲanta semboo taa la, dinkiraa meŋ bee to. M bee ka diyaamu forumoo to le. Bari m bee bankoo kaŋ, m bee ye ɲoo loŋ ne. Ali ŋa feere ke ŋa n na karte fayi dulaalu muta. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Plateforme o bee ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ miŋ keta Chat Boy ti. Londi te ntelu bulu, hani bii ntelu be karaŋolu la, n maŋ londi soto. Bari almuhimma, ŋa Ala tentu, n ka kawandilaalu le moyi, i ka kawandoo miŋ fo, n ka meŋ moyi, aniŋ n na jiibeerindiŋo to, ŋa meŋ je kitaaboolu to, too dantaŋ ne bi jee, moo te fantoo kumandi noo la wolu la. Too dantaŋ ne bi jee, moo te moo too laa noo la wolu la. Wo mu too jumaa niŋ jumaa le ti? Arrahim, wo mu Ala too le ti. Alkudus, Aljabar, Baytullah, Allahu, wolu mu toolu le ti i te baŋ na, niŋ ŋa i fo i te baŋ na, puru ka i fantoo laa wo la. Woto ŋa a fo le, m be muru la, m be a fo la koteke, ali si lonnaalu ɲininkaa, ali ye taabiinoolu la kisikisiroo ke i la kitaaboolu to i ye meŋ fo jee, ali ye Rasuulu la hadiisoolu kono juubee, ali ye Ala la Kuraanoo kono juubee, i ye meŋ fo jee, ɲiŋ toolu to fo moo si i fantoo laa noo wolu la le baŋ? Laa wa kalla, hani a te daa la. Niŋ i ye i fantoo laa wolu la, muŋ ne be tara la a kooma? Jahannamoo le be a kooma. Junuboo to meŋ ye a loŋ a semboo warata. إن عذاب ربك لشديد. Ala la ɲafiroo koleyaata baake. Too le mu too meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ka moo kumandi a la, junuboo bee te jee meŋ te kunna saŋo niŋ bankoo teema. Junubendiŋ i jututa a la, a ka hadamadiŋo dundi jahannama. Baraajindiŋ i jututa a la, a ka hadamadiŋo dundi arijana. Woto, m be m baadimmaa konoto diyaa la, miŋ keta m faŋo banku diŋ-ɲoo ti, n kuu keeɲoo, meŋ keta Umar Sane ti, a be siiriŋ Casamance saayiŋ. A ko, a ka a faŋ kumandi Baytullah la, astagfirullah. Ka a faŋ kumandi Baytullah. Baytullah wo le mu Ala la buŋo. Moo te i fantoo loo noo la wo la de, Ala la buŋo. Laa wa kalla fil haqiqa. Ala la buŋo ŋa wo loŋ jaamaŋolu le to, Kuraani karandinkiraalu to. I ka a faamu le. So, woto a be kummaayaa la baake, moo maŋ ɲaŋ na i fantoo kumandi la, ka a fo ko ite mu Baytullahi le ti, Ala la buŋo. Ala la buŋo kosoo maŋ ɲaŋ na duŋ na wo to. Wo le ye a tinna i ka a fo i ko hani jaboo faŋo niŋ i ye a domo a seeroo be i la, i te duŋ na masigidoo kono. Fo i si i daa kuu la, i ye seneyaa. Janaaboo maŋ ɲaŋ na tara la i baloo bala, i ye duŋ masigidoo kono. So woto masigidoo kono ɲanta tara la seneyaariŋ. So woto kamma la hadamadiŋo, i te hadamadiŋo kumandi noo la, too dantaŋ ne bi jee, Ala dammaa le taa moo, i te hadamadiŋo kumandi noo la wo la. Ŋa a fo le, ŋa a fo, ŋa a fo, anduŋ m be a fo la koteŋ. M be Umar Sane daani na Baytullah too, a si a bondi a faŋ kunto. Parce que ŋa maŋ kanu m faŋ ye duniyaa to alikiyama, ŋa wo le kanu m baadimmaa Umar ye. Aduŋ mennu fanaalu ka Umar kumandi Baytullah la, i si a kata, i ye a stop. Bayiri junuboo le be jee meŋ te kunna saŋo niŋ bankoo teema. Mennu ka a safee ka a fo Baytullah la audio le ɲiŋ ti, mennu ka Umar kumandi Baytullah la, niŋ i maŋ a loo i si a bula. Anduŋ niŋ i ye a loo i ka a ke, wallahi niŋ a bota Ala bala yawmal kiyama, niŋ ali be beŋ na alikiyama, ali be a fo la ko Caadi Buloo ye ɲiŋ fo n ɲe ne. Niŋ ali maŋ laa n na, londi te ntelu bulu de, komeŋ diyaamoo le, c'est-à-dire ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Ali taa ali ye lonnaalu ɲininkaa. Mennu ye londoo soto, ntelu be karaŋ wo le la hani saayiŋ, londi te ntelu bulu. Bari moo kana moo kumandi too la, too miŋ ye a loŋ ko a be ke la i faŋo la junuboo ti yawmal kiyama. A bi taa i kasaara la yawmal kiyaama. Baytullah mu too le ti miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na i faŋ kumandi la a la. Too dantaŋ bi jee moo maŋ ɲaŋ na i faŋ kumandi la, wala aniŋ moo maŋ ɲaŋ na moo kumandi la a la. Ali ŋa a karaŋ ŋa wo siifaalu landi, ka moo kumandi ka a fo a ye ko Baytullah, aniŋ wo siifaalu niŋ i ɲoŋolu, niŋ i ɲoŋolu, niŋ i ɲoŋolu. Junuboo be jee miŋ ye a loŋ ko a warata baake. So m be ali daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, please. Ali ŋa a stop. M be ali konoto diyaa la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. Niŋ meŋ ye a kumakaŋo ɲiŋ moyi, salaam. Nte meŋ ka a fo i kaŋ, nte meŋ lamoyi, nte maŋ a fo de. Nte meŋ be diyaamu kaŋ, nte maŋ a fo. Ala la kumakaŋo le mu. Kiilaa la kumakaŋo sallallahu alaihi wasallam. So niŋ moo marandiŋ laata Ala la ko Ala mu mansoo le ti, i laata kiilaa la ko kiilaa, Ala la kiilaariyaamoo le, woto wo ye i farandi kuu wo kuu la, i ɲanta ka a tu jee le, a ye yaamari meŋ na i ye wo ke. Woto wo kamma la, wo le ye a tinna n ko m bi naa jaŋ, nte ɲanta ŋa domandiŋo meŋ soto, ŋa domandiŋo meŋ moyi lonnaalu la, ŋa naa ŋa moolu nasiyaa la, bari hadamadiŋo ye meŋ kanu i faŋ ye, i ka wo le kanu i baadiŋo ye. La tadkhulul jannata hatta tu'minu. Kiliŋ te duŋ na arijanoo kono fo ŋa liimaaniyaa. I ka a faamu le. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Joŋ kiliŋ te duŋ na arijanoo kono, i ye meŋ kanu i faŋ ye, i ye wo kanu i baadiŋo ye, i ye meŋ koŋ i faŋ ye, i ye a koŋ i baadiŋo ye. Woto ye a tinna m bi naa jaŋ m be diyaamu la. Tumandoo doolu ka a fo a si ke noo wolu maŋ a loŋ. Haa, a si ke noo doolu ye a loŋ i be tawoo la, i be filiriŋ i niŋ seetaani be ɲoo la. Woto ali ŋa a kara, n ka a kala fo Baytullah, a maŋ beteyaa. Ali a fo Umar Sane la audio le ɲiŋ ti. Bari niŋ ali ko Baytullah, ali ka junuboo meŋ soto, a te kunna saŋo niŋ bankoo teema. Anduŋ Umar meŋ faŋo ka a faŋ kumandi a la, a te kunna saŋo niŋ bankoo teema a la junuboo. So wo le ye a tinna n ko m be n faŋ konoto diyaa la, ŋa Umar konoto diyaa, ŋa moolu konoto diyaa, mennu ka tu la Umar kumandi la Baytullah la, astagfirullah. So, ɲiŋ ne mu yaamaroo ti, ŋa tankoo daani Ala bulu, diyaamoo le si taa teŋ, niŋ a niŋ seetaani la baaroo benta, wo sunta ntelu faŋolu le la. Niŋ a benta Ala la sawaaboo ma, wo mu Ala la kiitiyo le ti. Alamaa Ala ye m mantaa bee. N na diyaamu labaŋo, Gambiya diŋolu, loobaa le baadimaalu ye ali tewolu siti. Ali ali la karitewo dii moolu la mennu ye a loŋ ko i kebe bulita, i be ali la tundoolu dookuu la, i si luwaa fuuruŋolu niŋ luwaa baataroolu bondi noo bankoo kaŋ, ali ye luwaa kendoolu soto bankoo kaŋ, bankoo ye taama. I ka a faamu le. But loo be Gambiya diŋo bee ma, bari loo be Busuŋ Baa la tundoo fanaŋ na baake. Dulaa fula be Gambiya kono, Talindiŋ, Busuŋ Baa la, Badibu, Kerewane, Latirikunda, kaafiroo be daameŋ, wo moo ɲaa falasiriŋo, Seeku Maroŋ, aniŋ Tellawo maafaŋo la, Yara Mambano maafaŋo la. Loo be wolu ma baake. Aniŋ GDC ye i la kaafiroolu londi dulaalu meŋ to, ye i la moolu jamfaa. Wo dulaa to loolu be i ma baake. Ali moolu samba parliament mennu ye a loŋ ko i be ali ɲaa jefita la, parliamentoo kono i be luwaa kendoolu dundi la, i be balafaa soto la ali ye. Hani niŋ a tara nuŋ ko ite ka party ye meŋ support, UDP le mu baŋ, walla GDC le mu baŋ, walla kaafiroolu le mu baŋ, walla any other party le mu. I ka wo le support presidential election o. Bari wo maarii ye député wo meŋ naati, wo député wo te a bondi noo la alitelu kaŋ. A bali i la karitewo la, i ye karitewo dii moo la meŋ be a bondi la ali kaŋ ali la tundoo la. Députéyaa karite fayoo le kummaata karite fayoo bee ti. Haa. Députéyaa karite fayoo, wo le kummaayaata karite fayoo bee ti tuu. Anduŋ a problemoo wara baa, wara maa fembe baa faŋo be daameŋ to, Busuŋ Baa la. Bayiri moo fula loota jee mennu ye a loŋ wolu bee mu UDP diŋolu le ti. Mamad Sabally, n na brother, Muhammad Kante, n na brother, itelu bee mu UDP diŋolu le ti. Bayiri ali ka Muhammad Kante la diyaamoolu moyi le ko, niŋ Mamad Sabally niŋ a ye kiitiyo ɲiŋ win ko a ɲanta loo la, nte be withdraw la, ŋa loo a kooma, ŋa a faasaa. I ka a faamu le. Te ali ka Mamad Sabally la diyaamoolu moyi le, kiitii dulaa niŋ a taata jee i ka miŋ fo a ye. Saayiŋ saayiŋ m be a la kiitiyo ɲiŋ, m be a la hearing moyi la, n lafita miŋ na jee, Alamaa Ala ye n sawoo ke n ɲe jee. Bari nte si meŋ fo noo moolu ye, Muhammad Kante wo, Mamad Sabally niŋ a tambita, bee ye bula a nooma, niŋ a tara Muhammad Kante ko a be withdraw la, bee ye bula a nooma, niŋ Muhammad Kante, bee ye bula Mamad Sabally nooma, ŋa a faasaa, a ye taa parliamentoo kono, a ye Busuŋ Baa la constituency ɲaa jefita, a ye Gambiya diŋolu ɲaa jefita. Ala maŋ tanka a la, niŋ Mamad Sabally la kuwo maŋ naa possible, Ala maŋ tanka a la. Because Mamad Sabally la ɲiŋ maŋ ke Mamad Sabally dammaa la problemoo ti. This is for the entire country. Ŋa a je jaŋ ne Njokuba yaamari ko i ye Njokuba murundi palaasoo to. I ye miŋ fo, I don't know either it is fact or not. M buka lafi ka diyaamu kuu la miŋ ye a loŋ n maŋ daliili kuwo soto jee. Bari i be Njokuba ɲolu murundi la palaasoo to ɲaadii le, Mamad Sabally to siiriŋ? Mamad Sabally musoo niŋ a diŋolu, wolu mu Gambiya diŋolu le ti. Wolu be ke la ɲaadii le siniŋ sooma? Wolu be ke la ɲaadii le siniŋ sooma? So, meŋ keta Mamad Sabally la, nte meŋ ka diyaamu, a si ke noo a ye ke doo la, a ye ke doo la, a ye ke doo la, a ye ke doo la. Wo le ye a tinna niŋ baataroolu be baatariyaa ke kaŋ, ali tara, ali ye turoo fo ali la bankoo kaŋ. Ɲinnu bee mu jaahiloolu niŋ baataroolu niŋ kaafiroolu le ti. I be meŋ bee planoo kaŋ puru ka banku diŋolu la fenkoo ke, banku diŋolu la ɲantoo buusi la, anduŋ wo te ke la de. N be faa la le bari puru ɲiŋ bankoo si bondi. So ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n bee le denta a la. A maŋ ke moo kiliŋ problème ti de. Bankoo bee la problemoo le mu. Nte ka miŋ fo moolu ye, Mamadou Sabally, Ala maŋ n tanka a la, hani niŋ a tara nuŋ ko Mamadou Sabally maŋ ɲiŋ kiitiyo kaɲee puru a ye loo electionoo la. Meŋ be ke, wo mu a la constitution right ti, baatariyaa meŋ be laariŋ a kaŋ, i ye a yitandi ko a maŋ ke tooɲaa ti, i ye a reject puru siniŋ sooma a kana ke moo koteŋ n na bankoo kaŋ. So alaakara, ali ye loo, ali ye ɲoo faasaa. Busumbala constituency kono. Ali ye loo jee, ali ye ɲoo faasaa. Ŋa loo ɲoo kooma, ŋa ɲoo maakoyi. Gambia diŋolu, ali finti, ali ye kartoo dii moolu la. Mennu be n baaɲolu faasaa la palimenoo kono, n faaɲolu, fuwaaroolu niŋ i diŋolu, mennu be ntelu fondinkewolu maakoyi la, n be better Gambia soto la. Niŋ député kendoolu sotota bankoo kaŋ, i be a je la président diŋ kuruŋo niŋ a be jee baatariyaa ke kaŋ, n be a impeach la le, ŋa a jindi n na siiraŋ kaŋ. Kartoo ye fayi, meŋ kaɲeeta wo ye tambi. Bari haa, ntelu la patiyo ye kartondi, ite faŋo la wote buukee noo la palimenoo kono, n be n na kartoo dii la walla. Amadou Gireh be meŋ fo kaŋ, a niŋ a la kulubaliyaa bee, a be meŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti. Kana kartoo dii moo la miŋ ye a loŋ ko niŋ a taata palimenoo kono, a te kuu bondi noo la laaraari kaŋ. Alamaa ali ye n mantabeŋ. So, moolu si wo loŋ baake nak.